Кыл мундуктан Слепцов, күөх мундуктан Тимур Николаев. Ковер приготовиться Сахамину Гаврильеву, Кежи Чымпа Тыва. Кыттааччы баҕанан бастакы икки сэргийлэри үстүмүтэ туһунара буоллар. Онтон дьэ түмүтэ кыайыахтаахтар. А көбүөргэ 65 кыйааһыннаахтарга маҥнайгы кыайыыны кэтистэ Хоту дойду хоһууна Анаабыр ааттааҕа Станислав Акакиев. Аҕырыллаллар Петр Атласов Өймөкөөн уонна Россия АГР спортун маастара Виталий Эспиэк Хаҥалас, Леонид Яковлев, Тимур Михаил Николаев ордуна. Скрябин бэлэмнэнэллэр. Дөрө дөрө. Хантан буолла. О, дөрө Тимур Николаев араатах. Бастаан таһатта уонна бастакы кыайыыта хорунна. Өскөбүргэ хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Константин Кузьмин набылуха. А көбүргэ хапсыыны кыайда.